Sa tubuh ada meon dihita ikon marsian juan manian molo adong pe akana humurang unang mapitor di boan turoha dang boy marto paksa datangan ay so adong tarbege suarana dang boy sahalak mabayan na dengan ikon doho madongan iya ikon sahata do pagdura tu pameari ikon saroha do suami dohot istri rap mahita mangula tuna dengan sahata saulo anjala marsi urupan turos tuna marha maranggi marsi amin amin songo lapak nigao marsi tokol tukolan sombong suhati robeban asa jupang mana jinalan jala dapot nani lulua dang boy marto paksa datangan ay so adong tarbege suarana dang boy sahalak mabayan na dengan ikon doho madongan iyaw ikon sahata do pagdura tu pameari ikon saroha do suami dohot istri rap mahita mangula tuna dengan sahata saulo anjala marsi urupan tudos tuna marha maranggi marsi amin aminan songo lapak nigaol marsi tukolan songgon suhati robean asa jupang mana jinalan jala dapot nang nani luluan rap mahita mangula tuna dengan sahata saulo anjala marsi urupan tudos tuna marha maranggi marsi amin aminan songo lapak nigaol marsi tukolan songgon suhati robean asa jupang mana jinalan jala dapot nang nani lu